Абырзен Римтәи ақәԥаразы афиналтә еиԥылараҟны аԥсуа спортсмен, Урыстәыла ахаҭарнак Сергеи Степанов иҟны 5:0 ҳәа даҵахоит. Убри алагьы Аԥснытәи амилаҭтә команда раԥхьатәи ҳарӡны амедал азааигоит Рамазан Арапханов. Рамазан, расскажи, пожалуйста, о своих эмоциях, о своих впечатлениях и как тебе вот удалось дойти в такой сложной борьбе до финала и занять второе место и принести Абхазии это долгожданное серебро. Я, конечно, настраивался на золотую медаль. К сожалению, не получилось выиграть. Ну, настрой вроде был хороший тоже. Ну, к сожалению, не получилось. И эмоции так тоже неплохие, хорошие эмоции тоже. Но ты готов в дальнейшем за Абхазию вперёд бороться, выиграть, побеждать? Да, конечно, я готов газовать дальше. И буду радовать вас своими победами. 60 кьыла зыкапан ыҟаз рыбжьара иқәгылоз апрофессионалтә боксиор Герман Арџьениа диааиуеит Белоруссиа ахаҭарнак Владислав Смоловски. Аспортсмен дазыҟаиҵоит Елизбар Џьалагәуа. Герман Арџьениа ҩаԥхьа аринг аҟны аиԥыларақәа изыԥшуп. Ишәгәалаҳаршәоит Герман Аԥсни Урыстәылеи аспорт шазҟазо. Апрофессионалцәа рыбжьара аринг аҟны изныкымкәан иҽаликаахьеит. Герман Арджения вышел в полуфинал. Это немалый показатель. Ну, будем идти вперёд, дальше работать. Всего я попал на три боя, получается, сегодня боролся за выход в полуфинал. Побоксировал неплохо, это тем более, что первый бой, а первый бой, как обычно, бывает, что он самый тяжёлый. Всё по силам, и в финал могу выходить спокойно. Главное, чтобы у меня достаточно мотивации, поддержка, как всегда, прекрасная с Абхазией была. Абокс азы аицлабрақәа рҽалархәразы агәазыҳәара аадырԥшит 16 тәыла иааидкыланы 160-ҩык иреиӷьу абоксиорцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥснытәи аспортсменцәа: Баҭал Чижьиа, Игорь Адлеиба, Саир Каҷара, Беата Аршба, Нестор Џьанба. Чуть-чуть уступила сопернице, но проявила характер, проявила волю к победе. Бой был очень хороший, яркий такой бой. Судьи даже оценили то, что она хорошо себя проявила. Ну, к сожалению, чуть не хватило, но медальку за третье место она всё-таки заработала и заслуженно. Ещё хочется сказать огромное спасибо всем, кто меня поддерживал. Поддержка — это очень много значит. Также меня поддерживали из Венесуэлы спортсмены. Вот, это очень подбадривает во время боя. Рашәарамза 20 рзы аԥсуа спортсменцәа ықәгылеит Абырзен Римтәи ақәԥара ашахмат асра, абокс, иара убасгьы раԥхьаӡа акәны ҳаспортсменцәа рҟазара ахьаадырԥшуа ҩ-спорт хкык рыла ишьақәгылоу ашьапылампыл асра. Актәи амш азы ҳшьапылампыласҩцәа Иран акоманда ахәмарҩцәа ираԥыргоит. Ҳкоманда аилазаара иаланы иқәгылоит Алиас Асланӡиа, Ҭемыр Агрба, Ринат Лашәриа, Кан Кәыџьбериа, Баграт Кәыҵниа, Асҳаҭ Аршба, Инал Амҷба. Акоманда азыҟаҵаҩ Шабаҭ Лагәуа. Первая игра была довольно сложная. FIFA соперники были очень хорошо подготовлены, создали себе небольшое преимущество, но благодаря нашим спортсменам, нашей команде мы сплотились, смогли показать хороший результат. Большое спасибо болельщикам. Ждите ещё лучших результатов. Мы будем делать всё, что в наших силах. Ашахмат асразы аԥсуа спортсменцәа еиндаҭлеит ԥшьба-ԥшьбалатәи аформат ирласны ашахмат асра рапид адисциплинаҟны. Ишәгәалаҳаршәоит ҳтәыла шӡырырго Оҭар Хәырхәмал, Асиа Рюҭаа, Деиа Амҷԥҳа, Руслан Ӡаԥшьба. Сегодня играли командный рапид. В команде две мужские доски и две женские доски. Командный рапид девять туров. Мы сегодня встретились с командами из Белоруссии, Эфиопии, Южной Осетии, Намибии, Кыргызстана, Бахрейна, Венесуэлы, Таджикистана и в последнем туре с Бразилией. Победили у Южной Осетии со счётом 2,5 на 1,5. Победили Намибию со счётом 3:1. И сыграли вничью с Бахрейном 2:2. БРИКС ахәмаррақәа мҩаԥысуеит ҳазҭо амза 12 инаркны 23-нӡа. Аицлабрақәа ирылахәуп 5000-ҩык аспортсменцәа. Урҭ 60 тәыла инареиҳаны рҟынтә иреиӷьу аспортсменцәа роуп. Зынӡа 387 медал рызшахоит аспортсменцәа. Жәамшы ирылагӡаны аԥсуа спортсменцәа ршәандыҟәра иҭоуп арыӡны медалк еиҳа џьаз медалқәа хԥеи. Иҳәатәуп, Аԥсны ахаҭарнак, абокс азы Урыстәыла зегьтәи жәларбжьаратәи акатегориа змоу аӡбаҩ Арлан Валериан аӡбаҩ иаҳасаб ала БРИКС ахәмаррақәа дышрылахәу. Рашәара 21 азы ҳаспортсменцәа ашахмат асреи ашьапылампылтәи еицлабрақәеи ирыцырҵоит. Асида Саӷариаԥҳа, Нарсоу Цалкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.